Цӕгат Ирыстонӕй ӕртӕ бинонтӕ ацыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Семья года»-йы республикон къӕпхӕн. Хъесаты бинонтӕ та систы ӕрыгон бинонтӕ номинацийы федералон къӕпхӕны финалисттӕ. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй. Ӕркаст у ӕрвылазон, бацӕттӕ йӕ кодтой ныр ӕвдӕм хатт. Ис дзы фондз номинацийы. Йӕ аразджытӕ фӕллоимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад, уыимӕ уӕззау уавӕры цы сывӕллӕттӕ ис, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууыны фонд. Ацы аз ерысы бацархайдтой нӕ бӕстӕйы 3000 бинонтӕй фылдӕр. Три семьи у нас победили в региональном этапе, были направлены на участие в федеральном этапе. Это семья Албуровых, в номинации «Золотая семья» стали победителями регионального этапа из пригородного района. Семья Бутенко из правобережного района прошли по номинации «Сельская семья». И семья Кисаевых из Ардонского района, они стали победителями в номинации «Молодая семья». И как раз-таки эта семья, они стали победителями уже в федеральном этапе. Ахӕм конкурстӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй фӕсивӕд мӕнӕ куыд фӕзӕнц, сӕ амонд хуыздӕр куыд ссарой мӕ сӕ бинонтӕ фидардӕр куыд уой, мӕ кӕстӕр фӕсивӕд дӕр фидардӕр куыд уой, уымӕн пайда кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ министрады сӕргълӕууӕгӕн дӕр, кусджытӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм хъуыддӕгтыл кӕй архайынц, уый тыххӕй.